Oke, guys. Hari ini jam 7 saya selesai mandi, sudah sholat subuh. Dan ini saya mau hidupin mesin di pabrik. Mari ikuti saya walaupun subscriber saya cuma 8 orang, tapi saya mau berbagi info. Padahal yang subscribe juga cuma TKI. Oke, kita masuk ke pabrik ya. Ini langsung ke pabrik. Saya tidurnya cuma di kontainer soalnya cuma pabrik kecil ini. Oke, kita masuk ke pabrik. Ya, saya kerja di pabrik pembuatan peralatan kamar mandi seperti keran air atau semacamnya. Ini mesinnya. Kita hidupkan mesin ya. Awalnya saya nggak bisa gunain mesin, tapi ya diajarin sama orang Cina. Ini jadi tembagannya dileburkan di situ di mesinnya. Ini pakai gas. Kita hidupkan dulu. Biar aman pakai shit. Saya di Korea udah 2 tahun. Awalnya saya cuma tukang angkat-angkat barang, tapi sekarang saya diajarin nyetaknya. Saya sekarang pegang mesin buat nyetaknya. Awalnya saya nggak bisa, tapi diajarin. Akhirnya lama-lama bisa, walaupun di Sipalsek ya melulu. Oke, udah, ini kita tunggu 1 jam lebih. Saya setengah 9 masuk kerja. Ini mesin cetaknya, ini hasil cetakannya. Gaji saya kecil. Ini pakai gini juga. Oke. Jadi kerja di Korea itu nggak selamanya dapat yang bagus-bagus. Tapi kita juga bisa dapat kerjaan yang nggak bonafit ini. Cuman bikin keran air, gajinya kecil, nggak ada lembur. Tapi nggak apa-apa, kalau diingat-ingat perjuangan kita dulu waktu mau kesini kan susah juga ya. Harus pakai ini itu, apalagi dulu kan saya itu peminum alkohol berat, pecandu alkohol gitu ya waktu di Indonesia. Terus waktu mau kesini itu akhirnya saya tobat karena SGPT sama SGOT saya itu tinggi. Jadi pas medical check up selalu gagal-gagal terus. Nah, akhirnya saya berhenti minum minuman itu. Terus sampai sekarang saya berhenti. Akhirnya saya bisa lolos waktu itu. Terus akhirnya saya bisa ke Korea. Kalau mau pulang seperti teman saya itu, kan teman saya cuma 3 tahun di sini. Gara-gara nggak boleh pindah juga, dia nggak boleh pindah, nggak ada lembur. Akhirnya dia di sini cuma 3 tahun. Terus sampai di rumah, dia pikir dia bisa balik lagi ke sini, ikut CBT sama ini PBT, tapi gagal semua. Dia malah stres di rumah. Makanya saya betah-betahin lah di sini, nggak apa-apa. Jadi walaupun cuma digaji basic, tapi saya tetap di sini lah. Soalnya rumah saya juga belum jadi.
sekalian mau nabung lah sedikit nggak apa-apa. Kalau kita ngejarnya kesini, ngejarnya gaji yang banyak, yang besar, itu malah frustasi. Soalnya teman-teman saya kan banyak itu gajinya, ada yang sampai 3, kalau di rupiah ini ada yang 30 sampai 40, ada yang 50 juta. Itu kalau pamer-pameran gitu, aduh saya nggak suka. Soalnya saya nggak bisa pamer sendiri. Bang, astagfirullahaladzim. Oke, gitu aja ya saya berbagi hari ini. Silahkan komen kalau mau tanya apa, tanya tentang saya, tentang TKI Korea, atau tanya apa aja saya jawab. Mau tanya pilpres juga nggak apa-apa, tapi saya jawab dengan ngawur. Terima kasih.